Le fils de la ville. Keba n'était pas un homme ordinaire. Là où il passait, les regards se tournaient vers lui, non par arrogance, mais par respect. Fils unique d'une riche famille de commerçants, il avait grandi entre villas luxueuses, écoles prestigieuses et voyages lointains. L'argent ne lui avait jamais manqué, mais quelque chose, au fond de son cœur, restait étrangement vide. Lorsque son père l'envoya au village ancestral pour régler une affaire de terre, Keba y alla sans enthousiasme. Pour lui, le village représentait le passé, la poussière, la lenteur, tout ce qu'il avait fui. Il pensait n'y rester que quelques jours, le temps d'honorer la mémoire de ses ancêtres, puis repartir vers la ville et son confort. À son arrivée, le chant des coqs, les rires des enfants et l'odeur de la terre humide l'accueillirent. Le village semblait figé dans le temps. Pourtant, quelque chose d'invisible commença à troubler son esprit. Pour la première fois, loin du bruit des affaires et des faux sourires, Keba sentit son cœur battre autrement, comme s'il pressentait que ce voyage changerait sa vie à jamais. Il ignorait encore que, dans ce village qu'il méprisait presque, l'attendait un amour plus précieux que toute sa richesse. La fille du village. Aïssatou se levait chaque matin avant le soleil. La pauvreté ne lui avait jamais laissé le luxe du repos, mais elle lui avait appris la patience et la dignité. Fille d'un cultivateur fatigué par les saisons et d'une mère courageuse, elle connaissait la valeur de chaque grain de mil et de chaque goutte d'eau tirée du puits. Elle ne possédait ni bijoux précieux, ni vêtements coûteux, mais son cœur était riche de bonté. Dans le village, on disait souvent que sa beauté était discrète, semblable à la lumière de l'aube, douce, naturelle et sincère. Pourtant, Aïssatou ne se voyait pas ainsi. Pour elle, la vie était un combat quotidien et l'amour un rêve lointain réservé aux autres. Ce matin-là, une calebasse posée sur la tête, elle marchait lentement vers le puits. Ses pensées étaient ailleurs, occupée par les dettes de son père et les espoirs silencieux de sa mère. Elle ignorait totalement que le destin observait chacun de ses pas. Sans le savoir, Aïssatou s'approchait du lieu où deux mondes allaient se rencontrer et où son cœur, jusque-là habitué à la résignation, allait apprendre à battre pour la première fois avec force. La rencontre. Le soleil était déjà haut lorsque Keba s'arrêta près du vieux baobab, cherchant un peu d'ombre pour échapper à la chaleur. Ce lieu était sacré pour le village, chargé de silences anciens et de secrets transmis par les ancêtres. Keba, perdu dans ses pensées, ne remarqua pas immédiatement la jeune femme qui approchait du puits voisin. Aïssatou posa doucement sa calebasse, essuya la sueur de son front et leva les yeux. Leurs regards se croisèrent. Le temps sembla suspendu. Keba fut frappé par la simplicité de cette jeune fille, par la profondeur de ses yeux et par la paix qui émanait d'elle. Ce n'était pas une beauté tapageuse, mais une vérité qui touchait le cœur. Aïssatou, troublée, baissa aussitôt les yeux. Elle n'avait jamais croisé un homme comme lui. Son allure, sa manière de se tenir, tout révélait un monde lointain du sien. Pourtant, elle ressentit une émotion étrange, ni peur ni joie, mais quelque chose de plus fort, de plus doux. Ils échangèrent quelques mots timides, des phrases simples, presque banales, mais derrière chaque silence se cachait une promesse invisible. En se séparant, chacun emporta avec lui un battement de cœur qu'il ne comprenait pas encore. Sous le baobab, sans le savoir, Keba et Aïssatou venaient de sceller le début d'un amour impossible. L'amour qui grandit. Après leur première rencontre, Keba trouva 1000 excuses pour retourner près du baobab. Chaque jour, il ralentissait ses pas, espérant apercevoir la silhouette d'Aïssatou. Lorsqu'ils se retrouvaient, leurs paroles restaient simples, mais leur silence parlait davantage que de longs discours. Aïssatou, d'abord méfiante, apprit peu à peu à lui faire confiance. Keba l'écoutait avec attention, respectant sa pudeur et ses limites. Il découvrit à travers elle la beauté d'une vie humble, faite de patience et de solidarité.
Elle, de son côté, découvrit un homme différent de ceux qu'elle connaissait, ni orgueilleux, ni dominateur, mais attentif et sincère. Il marchait parfois à la tombée du jour, quand le village se calmait. Leurs mains ne se touchaient presque jamais, mais leurs cœurs, eux, s'étaient déjà rapprochés. Chaque rencontre renforçait leur attachement, malgré la peur qui grandissait en silence. Tous deux savaient que leur amour n'était pas simple. La richesse de Kéba et la pauvreté d'Aïssatou formaient un mur invisible entre eux. Pourtant, ils continuaient d'espérer, convaincus qu'un sentiment aussi pur ne pouvait être une erreur. Ils ignoraient encore que le village observait et que le destin préparait déjà l'épreuve qui allait les séparer. La rumeur. Dans un village, aucun secret ne reste longtemps caché. Les regards insistants, les silences soudains et les chuchotements au marché annoncèrent bientôt la tempête. On avait vu Kéba près du puits, on avait vu Aïssatou sourire plus que d'habitude. Cela suffisait pour nourrir les langues. Comment un homme de la ville peut-il s'intéresser à une fille sans richesse, murmurait-on. Certains parlaient par jalousie, d'autres par peur. La rumeur se répandit comme un feu dans la savane sèche, atteignant rapidement les oreilles des anciens et des familles. Les parents d'Aïssatou furent les premiers à être frappés par ces paroles. Son père, inquiet, craignait le déshonneur et l'humiliation. Sa mère, le cœur serré, redoutait un abandon qui laisserait leur fille brisée. Pour eux, cet amour ne pouvait qu'apporter la honte et la souffrance. Chez Kéba aussi, les nouvelles arrivèrent. Sa famille, attachée aux traditions et à la réputation, refusa d'entendre parler d'une alliance avec une fille pauvre du village. L'amour de deux jeunes cœurs venait d'être encerclé par la peur, les jugements et les barrières sociales. Le refus. Le soir même, le père d'Aïssatou convoqua sa fille. Assis sur une natte, le visage grave, il parla d'une voix lourde de fatigue et de peur. Il lui rappela la place d'une fille pauvre dans un monde gouverné par l'argent et les apparences. Pour lui, l'amour de Kéba était un danger, une illusion destinée à se briser. Aïssatou tenta d'expliquer, les larmes aux yeux, que Kéba était différent, sincère, mais ses paroles se heurtèrent à un mur. Sa mère, silencieuse, pleurait en cachette, convaincue que cette histoire finirait mal. La décision fut claire, elle devait couper tout contact avec lui. Du côté de Kéba, la réaction fut encore plus dure. Son père entra dans une colère froide. « Tu ne peux pas salir notre nom », dit-il. Il évoqua les alliances prestigieuses, les mariages arrangés, l'honneur de la famille. Pour lui, Aïssatou n'était qu'un obstacle sur le chemin du succès. Ainsi, sans même se parler, Kéba et Aïssatou furent séparés par la volonté de leurs parents. Deux cœurs sincères se retrouvèrent prisonniers des traditions, impuissants face à une décision qui ne leur appartenait plus. Le choix difficile. Malgré l'interdiction, Kéba trouva le courage de revoir Aïssatou une dernière fois, à l'abri des regards, près du baobab qui avait vu naître leur amour. Son regard était décidé, mais son cœur lourd. Il lui parla de ses projets, de son désir de défier sa famille, de renoncer à une partie de sa richesse pour vivre simplement à ses côtés. Aïssatou l'écoutait en silence, les larmes coulant sur ses joues. Chaque mot de Kéba était une preuve d'amour, mais aussi une douleur profonde. Elle savait que son sacrifice ne serait jamais accepté et qu'il finirait par le regretter. L'aimer, pour elle, signifiait aussi le protéger de la haine et du rejet. D'une voix tremblante, elle refusa sa proposition. Elle lui expliqua que l'amour ne devait pas être une fuite ni une guerre éternelle contre les familles. « Si tu souffres à cause de moi, alors ce n'est plus de l'amour, » dit-elle doucement. Kéba sentit son monde s'effondrer. Pourtant, il comprit la sagesse cachée dans les paroles d'Aïssatou. Ce soir-là, sous le ciel étoilé, ils choisirent la douleur de la séparation plutôt que l'égoïsme d'un bonheur impossible. La séparation. Le jour du départ arriva trop vite. L'aube était silencieuse, comme si le village lui-même retenait son souffle. Kéba fit ses bagages sans parler, le cœur écrasé par une décision qu'il n'avait jamais vraiment choisie. Chaque pas vers la voiture l'éloignait un peu plus de celle qu'il aimait. Aïssatou, elle, resta près du puits.
C'était là que tout avait commencé, et c'était là qu'elle avait choisi de dire adieu en silence. Les yeux fixés sur l'eau, elle laissait ses larmes s'y mêler, priant pour que le destin soit plus clément que les hommes. Kéba ne se retourna pas. Il savait que s'il croisait son regard, il renoncerait à tout. Le moteur démarra, soulevant la poussière du chemin. Avec ce nuage, leurs rêves s'envolèrent, laissant derrière eux un amour vivant, mais condamné. Ce jour-là, deux cœurs furent séparés par la distance, mais liés à jamais par un souvenir que ni le temps ni la richesse ne pourraient effacer. Les années passent. Les saisons se succédèrent, emportant avec elles les souvenirs brûlants pour les transformer en douleurs silencieuses. Kéba retourna à la ville et se plongea dans les affaires familiales. Sa richesse grandit, ses succès furent nombreux, mais son cœur resta vide. Chaque victoire avait un goût amer, car aucun argent ne pouvait remplacer l'amour qu'il avait laissé derrière lui. Aïssatou, quant à elle, resta au village. Les années passent. Les saisons se succédèrent, emportant avec elles les souvenirs brûlants pour les transformer en douleurs silencieuses. Kéba retourna à la ville et se plongea dans les affaires familiales. Sa richesse grandit, ses succès furent nombreux, mais son cœur resta vide. Chaque victoire avait un goût amer, car aucun argent ne pouvait remplacer l'amour qu'il avait laissé derrière lui. Aïssatou, quant à elle, resta au village. Avec le temps, elle accepta un mariage simple avec un homme honnête, choisi par ses parents. Elle devint une épouse respectée et une mère attentionnée. Sa vie n'était pas facile, mais elle était stable et digne. Pourtant, certaines nuits, lorsqu'elle puisait de l'eau sous la lune, un souvenir revenait frapper doucement à son cœur. Ils ne se revirent jamais, mais chacun porta l'autre comme une cicatrice invisible. Leur amour n'avait pas survécu au monde, mais il avait laissé une trace profonde, leur rappelant ce qu'aurait pu être une vie guidée uniquement par le cœur. Le temps avait apaisé la douleur sans jamais effacer la vérité. Certains amours ne sont pas faits pour être vécus, mais pour être compris. La leçon du destin. De nombreuses années plus tard, Kéba, désormais un homme aux cheveux grisonnants, ressentit le besoin de revenir au village. La richesse l'avait entouré toute sa vie, mais elle ne l'avait jamais comblé. Il voulait revoir l'endroit où son cœur avait connu son unique vérité. Le village avait changé, mais l'essentiel était resté le même. Près du puits, Kéba aperçut Aïssatou. Elle était entourée de ses enfants, le visage marqué par le temps, mais illuminé par une paix profonde. Elle souriait, non par regret, mais par acceptation. Leurs regards se croisèrent une dernière fois, sans parole, sans reproche. À cet instant, Kéba comprit. L'amour n'est pas toujours destiné à être vécu jusqu'au bout. Parfois, il existe pour nous enseigner l'humilité, la valeur du sacrifice et la vérité des choix. Aïssatou, elle, avait appris que la dignité peut naître même dans le renoncement. Ils se séparèrent une dernière fois, chacun suivant son chemin. Et sous le ciel du village, Kéba sut enfin que la plus grande richesse n'était pas celle qu'il possédait, mais celle qu'il avait un jour touchée du cœur sans jamais pouvoir la garder. L'amour vrai dépasse l'argent et le rang social. Mais sans compréhension, sans justice et sans courage collectif, il peut être brisé par la peur des différences. La dignité, le respect et le sacrifice donnent parfois plus de valeur à la vie qu'un bonheur imposé.